Tere õhtust! On 1. november ja eetris on Tallinna uudised. Meie tänased teemad on teie ees. Tallinn avab järjest vaktsineerimispunkte, sest huvikaitsesüstimise vastu on taas suurenenud. Kogemus näidanud, et praegu viimase nädala jooksul, et inimeste hool, kes soovivad vaktsineerida, üsna suurenenud. Meie vaktsiinipunktid töötavad täiskoormusega. Lille paviljonis algasid restaureerimistööd, et tuua tagasi selle unikaalse 60-ndatel ehitatud maja algsed detailid. Originaalis üldse paviljonin oli tal siin muldpõrand, et seda erinevate näitustega selles mõttes siis tehti kas muruks. Siin on väga ilusad pildid, kus on tegelikult murukate siin sees. Koolivahe järgne nädal algas Tallinna koolides kiirtestimisega. 58 Tallinna koolist vist testimist läbi 10, enamus koole võtavad testimise ette järgnevatel päevadel. 21. kooli 8. B oli täna koolis, sest klass on täis vaktsineeritud. Kiirtestimine toimus õpetaja juhendamisel ja õppevideo kaasabil. Kas sa oled varem seda testi teinud? Mina ei ole varem seda testi teinud. No, mis tunne oli praegu? See oli natuke ebamugav, aga mitte eriti. Mitte väga. Te oled valmis 3 korda nädalas siis ennast testima? Austus, jah. See pole nii hull. Koolidirektori Meelis Kondi sõnul sujus tänane testimine kalklassides. Testimises keeldunud oli koolis üksikuid. Võib-olla seal 10 sellest 1000 õpilasest, keda siis täna umbes me testime. Ka Südalinna kool alustas hommikul nii õpilaste kui õpetajate testimisega? No püüame, sest tegelikult võib-olla oleks lihtne ka keeldud olnud, aga samas on ikkagi tasuks läbi proovida, kuidas see reaaliti toimib. Testimises keeldujate koguarv Südalinna koolis ei ole hetkel veel täpselt teada, sest osavanemaid ei ole öelnud ei, ei ega jaa. No, meil on umbes 500 last, vastanud on 300 vanemat. Ja keeldunud 300 on siis 30 umbes. Ja 200 siis on neid, kes üldse mitte midagi pole vastanud. Et siis neid ka ei testi. 58. Tallinna koolist vist täna testimist läbi 10. 5 koolil ei olnud aga tänaseks hommikuks teste üldse saabunudki. Enamus koole püüavad alustada järgnevatel päevadel. Koolide murekoht on aga see, et testimine võtab ära suurem osa tunniajast. See ei ole aga ainus mure. No selge on see, et sellises hulgal õpilaste testimine on iga kooli jaoks väljakutse ja küsimus selles, et õpetajatel ei ole ju kogemust sel testide läbiviimiseks ja seal oli rohkem küsimusi kui vastuseid. Samuti on küsimus selles, kui võrd mõttekas on testimiskoolis üldse läbi viia, pigem võiks seda teha kodustes tingimustes. Et seda tulevikus tasub mõelda võib-olla siis järgmise nädala kontekstis, aga praegu proovime siin, et oleksid need asjad selged. 10. koolis 2 puhul tuli täna hommikuse testimise tulemusena välja kokku 2 positiivset tulemust. Tallinna koolides oli enne koolivaheaega 48 kollet. Kõige suurem neist oli Pirita majandusgümnaasiumis, kus haigestunud oli ligi 100. Tabel eesotsas haigestunute arvus on kesklinna koolid. Neid on esikümnesse mahtunud tervelt 5 ehk pooled. Enamjagu on koolides nakatunud üle 10, vaid tabeli lõpus olevates Pelgulinna ja Lilleküna gümnaasiumis ja Kadaka põhikoolis on nakatunud alla 10. Vaktsineerimistelgi teenused on Tallinnaste seas hästi vastu võetud ning nüüd on linn otsustanud veel ühe punkti avada. Täna saidki esimesed inimesed tutvuda uue Lindakivi kultuurikeskuse vaktsineerimispunktiga. Vaktsineerimispunktides käivad inimesed uurimas nii vaktsiini mõjukohta tervisele kui ka vaktsiinisüste tegemas. Mõned tulevad juba 3. süsti järgi, kuid väga paljud on julgust kogunud ja nüüd esimese süsti teinud. Kogemus näidanud, et praegu viimase nädala jooksul, et inimeste hool, kes soovivad vaktsineerida, üsna suurenenud. Meie vaktsiinipunktid töötavad täiskoormusega. Umbes ühe punktides päevas teevad vaktsiini 100 inimest. Issegi rohkem mõnikord. Tallinna 4. linnaosas töötavates telkides on viimase nädala jooksul esimese kaitsesüsti saanud üle 1000 inimese ning huvi on taas suurenev. No, sõtki, naverna, nada zašišiat. Prosto vse leto na dači bola, ja v gordi ni bola, a sest vrnulas i rešila sõtki zelat. Kasvava huvi tõttu on nüüd avatud ka Lasnamäe Lindakivi kultuurikeskuse punkt ning ette valmistatakse ka Vabaduse väljaku punkti avamist. Kõik vaktsineerimiskohad on avatud, kuniks huvilisi jagub. Käitumisteadlased on välja toonud varasemalt selle, et meie hulgas need inimesed, kes on vaktsineerimata seni olnud, nad kõhklevad. Ja nad kõhklevad seetõttu, et neil on erinevad hirmud oma tervise pärast. Oleme näinud küll seda, et inimese ära kuulamine, mõista püüdmine ja läbi selle talle võimaluste pakkumine ja küsimustele vastamine on olnud edukas.
Järgmisest nädalast saab tellida ka kodubrigaadi, mis nõustab ja vaktsineerib ning jääb 15 minutiks jälgima inimese seisundit. See lahendus on eelkõige mõeldud neile, kellel on raskendatud liikumine. Kodubrigaad pakub kõigi 3 doosi võimalusi. Kallasnäeme uues vaktsineerimispunktis käinud Mihhail aitab oma immuunsusele kaasa juba 3. süstiga. Peab ikka tegema, ega keegi haigeks ei taha jääda. Siia ma olen ju kõik on hästi läinud, aga väga palju tuttavatest on ikka haigeks jäänud. Need soovitan kõigile teha. Tallinnas ja Maardus tõuseb toasooja hind 1,6 korda. Konkurentsiamet andis utilitasele loadusta talvise küttehinna piirmäära Tallinnas 83 eurol megavatt tunni eest senise 50 euro asemel. Soojuse piirhindade tõusu põhjustas maagaasi erakordselt suur hinnatõus. Uued soojuse piirhinnad hakkavad kehtima alates 1. detsembrist ja uute hindadega arved jõuavad klientideni jaanuaris. Veel aasta alguses oli utilitasel plaan langetada hindu. Antud hinnatõus on siis puhtalt tingitud maailmaturu niisugusest volatiilsusest, mis on maagaasi hinda kergitanud 6 korda aasta algusest. Ja eriti kiire on see tõus olnud hinnatõus maagaasis viimaste kuude jooksul. Tänase seisuga umbes 1/3 aasta keskmisest tarbimisest või aasta keskmisest tootmisest on maagaasist talvel loomulikult rohkem, suvel vähem. Ma arvan, et siin ongi mõtteaine ja tegevussuund, et meil on moodustatud plaan, kuidas 10 aasta jooksul üle minna täielikult kohalikele kütustele. Nii pea kui gaasi hinnad tagasi tõmbuvad, on ettevõttel plaan hindu alandada. Sel küttehooajal paraku seda ei juhtu. Me kindlasti ei usu, et ta kukub sinna maani, kus ta on siin olnud. Nõukogude Liidus uue arhitektuuri teetähiseks saanud Lille paviljoni algseid detaile on hakatud taastama. Õige pea saab Lille paviljoni külastades minna ajast tagasi 60-ndatesse. Legendaarses Lille paviljonis Pirital algasid restaureerimistööd, et tuua tagasi unikaalse 60-ndatel ehitatud maja ajalooline arhitektuur. Ta muutub tagasi selleks, mis ta oli. Ehk siis sisuliselt kaovad ära need asjad, mis siin võib-olla segavad või ei ole nagu selle kompleksiga ühes võtmes. Tavapäratu arhitektuuriga Lille paviljoni hoone nõukogu Eestis sai suurt tähelepanu ka näiteks Põhjamaades. Stalinismi järgses arhitektuuris oli seni olematu, et suure osa maja seintest katavad aknad ja klaas. Originaalis üldse paviljonina oli tal siin muldpõrand, et seda erinevate näitustega selles mõttes siis tehti kas muru. Siin on väga ilusad pildid, kus on tegelikult muru kate siin sees. Et tänapäevaselt tuleb siia põranda küte ja murud me kahjuks ja ei tee, aga see tuleb väga ilus uus põrand selles mõttes kindlasti. Miks muru ei tule? Tehnoloogiliselt keeruline hooldada. Taastatakse see kuulus nurga all liikunud rõdu, kus on erinevaid videoid, filmituid, muusikavideoid ja muid selliseid põnevaid popkultuuri puudutavaid elemente. Seoses sellega rajatakse ka kõik uued ventilatsiooni ja jahutuse ja küttesüsteemid. Et maja pärast on nagu näeb samasugune välja, aga tehnoloogiliselt on siis täiesti tänapäevane. Lille paviljoni kui peo- ja ürituste koha funktsioon jääb tulevikus samaks. Restaureeritud 60-ndatest pärit legendaarne hoone avatakse järgmisel aastal jõuluteel. Tallinna restoranide nädal on juba viimased 10 aastat olnud hoogu pealinna inestamiskultuurile ning pakkunud inimestele väga soodsa hinna eest toiduelamus tipptasem restoranides. 1. 7. novembrini avaneb taas võimalus restoranide nädalast osa võtta ning maksta 3-käigulise õhtusöögi eest vaid 20 või 30 eurot. Juba 10. aastat saab pealinnas novembri hakul nautida tipptasemel toitu taskukohase hinna eest. Tallinna restoranide nädala valikust leiab sel sügisel 51 hinnatud restorani. See aasta küll jah, on natukene seoses selle olukorraga nüüd see broneerimise tempo on natuke madalam, et julgustan kõiki siin kohal, kes on vaktsineeritud või läbipudenud erinevates restoranides käima, et saab kindlasti põnevaid maitseid hea mõnusa soodsa hinnaga. Meie lõunasöögi hind on 15 eurot, õhtusöögil on 30 eurot. Miljoni vaatega teletorni restoran võtab kampaaniast osa 3. aastat. Reeglina on just sügisene restoranide nädal olnud neile suureks toeks, kuna on madal hooaja algus. Need hinnad tehakse väga taskukohaseks, aga kvaliteedis grammigi järele ei anta, et kas see kontseptsioon töötab. Ja on näha, et need tuhanded inimesed tegelikult ja ka ütleme väga paljude inimeste väga positiivne tagasiside peale restorani nädalat, et see selgelt näitab, et see kontseptsioon on väga elujõuline. Ajaloolises Noblessneris paiknev Loore Bistro on kohalike seas üks lemmikumaid kogunemiskohti.
läbi restoranide nädala on Loore alati ka uusi kliente ligi meelitanud. Eelvaks pakume mereandi salatit, kus on siis kolm erinevat mereandi, kaheksajal krevetid, kalmaar ja pearoog on kodumaine veise sisefile, mille lisandiks on juurselleri küüslaugu kreem, kukeseened ja kaste. Et osaleda Tallinna restoranide nädalal, tuleb broneerida kohad Tallinna restoranide nädala online reserveerimise ja piletimüügi süsteemi kaudu. Tallinna restoranide nädal toimub 1. 7. novembrini. Meie siin Tallinnas väga ootame teid küll aga Pärnust, Võrust, Rakverest ja Narvast ja mitte ka Saaremalt Hiiumaalt. Lähipäevade ilm püsib soe ilus. Vaatame nüüd üle kolme päeva prognoosi Tallinnas. Öö hakul vastu teisipäev on selgem. Pärast keskööd pilvisus tiheneb, ent püsib sajuta. Võib tekkida udu. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Päeval on peamiselt pilves sajuta ilm. Puhub kagutuul 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-8 kraadi. Õhtul on pilves ja kuiv ilm. Puhub kagutuul 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6-7 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves ilm. Hommikutundidel suureneb vihmavõimalus. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Päeval on pilves ja sajab vihma. Puhub kagutuul 6-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Ööl vastu neljapäev on pilves ilm ja sajab vihma. Õhutemperatuur on 7-8 kraadi. Päeval on pilves üksikute selgimistega ilm. Aegajalt sajab vihma. Puhub edelatuul 6-9, puhanguti kuni 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-9 kraadi. Tänaseks ongi Tallinna uudised vaadatud. Kohtume taas juba homme. Ilusat õhtu jätku teile ja püsige terved!